Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay iba sa ti Proverbio 23, versikulo 19. Dumngeg ka, anak ko, agsirib ka, kat panunutam anaimbag ti panagbiag mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Kumusta ngay mo ti panagadalyo, Deo? Eva, okay kayo kadilang kadagiti kurso nga inalalayo? No siyak, mama. Okay laang. Tatalagamat ngamin nga iso ti kayat ko. Sipod ubingak pay. Ngam napagganday ta kinasoldado, iho. Talaga ka di at desidido ka amang lepas? Saan ka nag-shift? Saanin, papa? Kat si kangay mo't Eva, iha. Kumusta ang ba't kahit ipanagadal mo? Ay na, siyak pa'y ti kunayo, papa. Makalpasak to. Saan kayo amadanagan? Eva, anya itayin ti instruction? Iti may sa subject tayo? Ay na, apay, saan ka ngagdangdangag? Agdangdangagak. Nalipatak lang. Isungarod nga ang damdamagak. Saan lang matasyak ti mabalin mo pagdamagan? Mabalin mo matiagdamag iti sabalya. Alang rod, agdamagaklatan kadag iti kakadwa tayo. Unay matanda di agayam ta. Di na maikatikas di nga ugali na. Iso nga ado ti saan amayat amakigayam kan kwa na. Kasano, baribar mo ti pa nagsungsungbat na. Ay, huwan nga rod. Ay na, nabainanak lakat nga ron itay. Sapay saan lada kami ti tao itay ijay. Hindi agdamdamag akan kwa na. Ay, una yan dahi ang tao. Payman, takasaritak to. Para dahi ang adinamag na. Kas jay ti panagsungbat mo. Anya kamutan. Di mo la kumasinungsungbatanen no baribar ti sungbat mo. Katagpay sumat nga mina. Saan nga agdengdengag? Saan to agdamag-damang? Ay, day takit ti kunak. Di mo kaya ti dumngag iti saong. Kaslasi ka ti saan nga agdengdengag. Anya nga iti plano no makaturpos ka, Eva, iha. Kat anya kay kumapapa, di agtrabaho tapno may apply ko tinalpas ko. Alangan mat nga agpasikugak. Ay na, sa anak la akas ka dagiti dadduma dita. Ay, Eva, tidamdamagan ni Papayo no anyat planom inton makalpas ka. Katagpay sumat ngamin, mama. Kaslang amin ada sa bali akayat asawan ni Papa. No imbagam lang at trabaho, dinalpas. Saan akom kumporme ti ibagbagam dita. Yala, husto daytan. Nagdamagak lang mo. Meta, presko ti angin dito yung park. Wenday na. Apag iso, holiday ita. Agrelax tayo man oresag paminsan. Nga lang, umadanin ti panagpraktikum tayo. Da kayo nga sa dino ti pagpraktikuman nyo. Jakpay nga rod amoro. Sa bagay, next year pa'y lang na. When matkit di at least, masaganaan. Angam no siya, oray sa dino latan. No sa dino ti pakaidistinwak, ijay latan. When angam kasanungay, no tinakaidistinwan tayo, kat iti lugar, amasubok ti kinaanos, kan no kasano kalawat pan nakaawat tayo. Siyempre, makarana ka kadag iti tattao asaan amaaw-awatan ti ugali da. Ay na, uray sa dino, addalat ta ti kakasta. Sa bagay. Wan amo. Perfecto kayo nga minkat. Siyak ti pagsasaritaan nyo. Eva, naggapwam. Itay da kapay laasap-sapulan Apay ti kunayo, mayat day tangar aramidan nyo. Pagchichismisan nyo ti tao no nakatalikod. Day ta ka diti at adalan nyo. Ay, ayamot imbagpagami may papankan kwan. Awan mo. Ay na, Eva, friend. Anya ayatin nangag mo apagsasaritaan mi. Denggampay ngamin nga umuna, sakbay nga agsao ka. Wan, da kayon tinalaing.
Nagpapadaan yung laaminan. Di ta kayo manlangan. Anya lakit din dayjay agayam tayo. Di na maikat tikas dyan nga ugali na. Ay, day tangarod ka. Ay, sapay nagarsagid. Kat no nagsaon, ipapilit na ti amuna nga uray bidot mo't. Mama, kidawag ko makada kayo. Ano mabalin kat lumasin akon. Tapno sa anak akanayon latan iti daytoy abalay. Makapasikur ngamin, kaslaak nakabalod. Apay, adan bukod mo a pamilya, takasapula mon ti lumasin. Ni mamamat. Kasanumat ngamin, no dituyak balay akanayon, kaslaak balod. No day tala ti rason mo, sana mabalin. Awan mat makagapo, tapno lumasin ka. Kan maysa, awan mat kwartam apagabang mo. Mama. Awan mat trabahom, tapno adda ko mapangalaam iti gastusam no bilang lang. Apay nga ron ni Deo, Mama. Ay naapo aya Eva, bakbakatan kan, ngam imposible adi mo maawatan ti sitwasyon ti atim. Amumat nga awan iti universidad apagad adalam ti kurso akayat na. Iso masapol nga agboard, tamamindo ang aglugan. Sakbay amakadanon iti universidad apagad adalan na. Ay unay matdahitan, Eva. Inuubing pailat panunot mo. Dahita ngamin kat, tadi mo amo ti dumgag. Iso nga ita. Inuubing pailaang ti panunot mo. Anyamatan ni Mama. Nag-istrikto launay. Italaang mat nga kidawak iti pamor. Idinto ni Deo, pinagbigyan damat. Saor ni Mama. Sa anak asumra kita, makaamuditan. Mapanak kit di agpaspasyar ija parke. Dayna, Jo, napansin nyo ka din no simrat ni Eva? Saan tayo ngamin nga agkakaklase iti amin as subject ka? When nga agpaiso, Jack nakita ang nag-attend iti first period tayo. Danda ni amin na subjects, agkaklase kami. Ngam, Jack pa'y nakit-kita. Ne, apay nga tangay. Italang daytoy Tinasayaat, agdamag tayo kan kuana, no makita tayo. Apay, sumimngatan ng awan pala ni Eva. Ay, hun garod. Itala daytoy Mabiit man laang tawagak dagiti kaadalan na. Ne, isumat gaya man ti umawawag. Ay, sige tasunggata. Hello, iha. Ayan mo ka di. Itay pa'y ngururayan da kakin ni papam. Tagigiddan tayo kumaamang rabi Ngamawan ka pa'y mat. Mama, Jack pa'y na makaawid ita. Ada isang sambut mi a group report mi kadagiti ka adalak inton bigat. Kasta ka di iha. Malangarod. Basta gananad ka. When, Mama? Bye. Bye, iha. Hi, Eva. Good morning. Ayong gayam. Nagmalmalam ngawan kay di kalman Apay? Kat, anya kung mano awanak. Saan mat asikatimang papaadal kanya Iso adikan kun didamag. Maawatam. Unay ka matin, Eva. Agdamdamag lang mat. No apay nga awan ka nagmalmalam iti kalman. Apay, adda ka didakes na iti panagdamag ni Joken ka. Kastoy ngamin, Eva. Datayo ko maagrupo ti agreport iti kalman, iti first subject. Ngamawan ka, iswasan na natuloy. Oh, Kat, anya kumayta. Apay, basol ko pa'y no saan kayo nakapag-report? Intuloy yung lata ko maangauray no awanak. Tapno saan ama ididak iti grades yun. Nakababain mat no siyak ti makagapo bumagsak kayo. Ay, nakababain kami dito yan. Ay, ayabak madlangan tayruar ko. Sapay nagpigsat sa una. Adot dumdumngag. Eva, umay ka. Rumor talaangan. Ay, naimpaglakit din. Kainayaban ni day na ijayruar day di ababae. Mdakon maanusan ti kasdi nga ugali na.
Uray siyak nga rod. Naimbaglaki din ta nakapagtagpalak. Naglakalang mat nga ibaga na, no apay asan asimrek. Ngarod Talaga ka di nga awan dengdenggam, Eva. Namin anon nga imbagami kan ka. Nga adaywa mo day ang lalaki. Gaputa saan laasi ka ti karelasyon na. Ruth, biyag ko daytoy. Iso adinak kumapakibibiyangan. Mabalin ka di, ha? Eva, saan da ka apakibibiyangan? Panangisakiter aramidan mi kan ka? Tapno ang mom, jay sumursurutam alalaki, kalugarak day jay. Iso nga adda amok, maipapankan kwa na. Anya? Agsasao kayo ka di itipod, no? Wano, kayat yula ang adadaulan kanyak ti kayan ayat ko. Ay unay kamutan. Kasta itan ti pagkitkitaam kada kami agagayem mo. Idinto tada kami langarudan ti mangisaksakit kan ka. No agpayso agagayem kayo. Apay nga rod akanayon dak asupyatan. Anya? Makita mi ti bunga ti kinasukir mo nga anak. Si Kapay ngay nauna anam naman mi makalpas itatawan. Ngamanyat inararamid mo. Dahil tala nagbalbalog tinararamid mo. Naadaan ka iti karelasyon. Di mo pa'y unay am-am mo. No kastamot lang, ipakitam ka na kami kan mamam, akamaala mo na biyagan tabagem. Wen, di kay madanagan. Tadinak tupulos baybay-an ni Likong. Gaputa ay ayatan nak unay. Mama. Oh, Eva iha. Si kamot kayam. Imbag man na nakalagip ka simbarungkar. Ayan ti asawam. Ursula, sino ka dito? Eva? Wait, Papa. Masikog akon. Ngam pinanawan nak ni Likong. Saan matlagaya masyak ti babae iti biyag na? Likong na talaga. Okay. Anyat planom? Agsubli akon kada kayo kan ni Mama, Papa. Kasta ka dilang ti kalakalakan ka, ti panagsublim ka na kami kin ni Papa. Idin to tapulos, adi na kami pangpangag. Dahita ti panunutam. No saan ka kumaanagbalin asukir ken natangsit? Saan kumakasta tinagbanagam? Oray dagiti gagayem mo, tinang tangsitam. Katita, anyang nga rod, agsubli ka akada kami. Tasi kamanan amay nayon iti obligasyon mikin ni Papam. Imbes kumasi ka timang tulong kada kami. Pagkawanandak po, Mama, Papa. Aglunat, nagdakkel tinagbasulat kada kayo. Kastamatan kadagiti kagayam ko. Nga magbababawi akitan, Mama. Oh, Manang, kumusta kan? Diyo, ading. Awan kayam. Kadwak dagiti kagayem, kan sigod akaadalam. Nagrarana kami ngamin idi na minsan. Ket idi na ibaga kadakwada nga gawidak, simurod dan kanyak. Tadida pa ilaam mo ti umay dito'y lugar tayo. Kumusta kan, Eva? Medyo nabayagan aditay nagkikita. Iso nga umay da ka sa rungkaran. Wan, Eva. Kasta kapatid mo kada kami, kas gagayem mo. Apay nga ngagsangit ka. Saan ka di arumbang nga agragsak ka? Gaputa imay da kasi narungkaran? Mabainak lang amin unay kada kayo. Gapu iti kinatangsit ko launay kada kayo agagayam ko. Siguro, no di mangagak kada kayo idi. Sana kasto'y tinagbanagak. Aganakak nga awan mabangunan tipas ngay ko nga amana. Iso pakawanan dak kumagagayam. Wen, awan anyaman na dayjay. Ti importante, nakaamiris ka. Ay, group hug man! Okay.
Kadagiti agtutubo, igaadyo ti panagadalyo, taday tatimay sa akapatgan iti biyagyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonah Ribotaso. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.